Siloga Puyluko Sanasi, Ligutoku. Romans Haku Hayala Haneka, Gonku Gonino Ludo. Seka Kiri Apinka Mihu Lampa Lio. Nono Ahaka Ligukopa, Nonuka Henjumujumitre Mugutoku. Ilamela Dato. Pinika Ayadirimi Helakalagato. So Gunumi Lopaka Ludonishi. Gunu Christian Lila Church Indukula. Beloka Dajumujulan Dakimakinkuma. Ahahu Hengukula. Pen Kabipa Dakindo Kula. Pen Tonsala Ludo. First Peter Haku Hapika Gonku Golyanho Ludo. Hutna Pen Coca Aroya Amia in Kapatene. Hello Kone Konemi Kavuna Suto. Matthew Haku Hayanka Gonku Gompinino Ludo. Achiami Mupabinge. Igi Uimi Mompabinge. Nonumi Ari Asalama pa ke Bibilin. Nonotare Ari Asalama pa Munyopa Mupabinge. Look Haku Hayala Hakwa Ka Gonku Goyala Goyeokula Gonku Gonyikaila Gonkuloepa Lutinala Akochi Lukodo. Mingo Mikone Adogandauka Impaka Ilio Moka Mura Ayami Gyolula. Kripamo Muna Nangajahala Mulami Posa Tachasiptala Inti Adok Akrubukula Mulami Gyolula Takabudo Abuyapaka Injobuna Atami Kajilala Bibiambudo Injomujobumapaka Achumbutola Kaduna Atami Galala Lakrubudoku Lakrukulala Ayapaka Injobuna Atamia Bibiambudo Sisilo Pakapinlunum Takako Pingunumi Tonsala Hela Lopaludo Gunumulamala Pinledico Aliku Bilo Henju Bilo Dajo Yampa Dakinkuma Duimuku is ipomite Tankinkuma Imi Ugotre Gaspas Kumapa Kimi Chomyopa Dukindoku Atoka Udemitre Christian Udela Kadre Kodopa Atikendoku Moyao Impoilo Jalo Kamale Bako Jalo Christian mi wala Kadre Kodopa Dakindo Hola Penungunumi Tonsala Lukodo Jejepangunu Christian Dajo Ayapa Dajakendo Nimba Koda Mun Christiano ka ana Haria Achi Million Secre Herumianka Mike Hentratela ka anadi Pujoga Bible verse Atang Penungunumi Ludo Ach Pamiogunumi Munyopa Mupia Bibili Nunu Udeo ka Pratna Mavela ka ana Atatre Atoka Ingo Mungumulami Tipatela Pratna Mavi Hopa Nuntre Pratna Anako Mutevitokulia Pen Ingo Mungumi Imbimu Binankumakoda Ache Chikul Kunetajukala Penungunumi Ludo O Hutimina Healing Muladopa Malis Muladopa O Pratna Muladopa Bitine Nunu Mutevikumapa Dukoda Pen Lakrubuchikuhula Ludo O Hutna Penika Ingo Mungumi Ilamalaka Dani Himi Bibiantaji Helatara Pin Ludo O Hutimina Tonsel Hengeladopa Pinpuladopa De la Lolami Bitine Pin Ingomi Imbikumakoda Pin Lugomi Lubikumakoda De la Lolami La Krubuchikula Pin Soludo La Krubujekoda Pratante Muchinkumapa Dujakendo Don Dani Mingotamo Atami Pin Ludo Nunumi Aroyamami Kajanganupa Church Fellowship में हाथाचाग ने पका मींगो तामो में बितोने चाहिताजी कोदा लाकुरुबुच कोला पिन सोलुदो जिजेपा तुको पसे इंपासा को उबु उरोपा मुझे भी कोदा सलोगा मींगो चाहित्र अरोयोदो पजिते केंदो नंपा कोदा क्रियापियों का दोन अमाने पिन का अलाउस दोष दोन होपा उबु उयोमरांपा कोबिया न्यासा सोची Ngola gadana atami pin ludo. Kolesian haku hanika gonku goni kano ludo. Ayu hoku ka tonsel henyo laka manu hoku. Jishu agion sete kula. Nembana kriapi hilan sala dorane. Nunu sololoe sitam mujulujumi nembamala doran. Episian haku hanika gonku goni ho ludo. Belo nunu Kriapinka mujumi mala dotu. Sisiloe mala ka doranu.
Apostle Paul so Colossian Ephesian Church member atami tonsor la ludo. Nempa koda heka myormyolo ho Ephesian Colossian Church ani hoka henjene amyaba atan mika uimuko mulanho imomola dajin. Tachalo yada Church hoka ingomugo yami imomobo tajela hemapa mika uimuko hoya solution imomobola danyajin. Hokasi mol mit tonsor la ka Apostle Paul kalunin. Apostle Paul Colossian Ephesian Church member atami tonsor tondiko tonjetu. Nempa koda munu Christian gatre ingoyasi mugoyasi adi abuje dojedo pratna mate bisan. Fasting dosan. Church fellowship insan. Christian gatre anyankal mami ditum potung adu. Toko posa ingo abuje dodu. Palm Sunday, Good Friday, Easter Sunday, Christmas, anyang kalmami adu, o anyang complex malamudu, o church fellowship ka ingomugo tere doyo la dodu, ato kemia intiselama pa dola, mika muko hoya ka solution chola ka dane mi tapalala, Apostol Paul jijepa ano hel sujetido, Jisu Kristo ada, henjamiu atami kajo mola dadu, neja hel sutido hendu. First Corinthians ka haku hapini ka gonku gonka ludo. Hendi silataka. Nunu ato hengayan ko hoka malaka danshi. Henje itu atami lichi chiginan pa liroke. Second Corinthians haku hahinka gonku gonye ludo. Nunu nga sitike. Hemi kalala miu atan pordoke. So si lupa ka ludo nishi. Christianote Church Fellowship akapa imano da. Sunday Church kontumi ila. Ngoya ingomugo done kuhula ka hempa manhoktre danya darang. Niti Christian atola hang chimaran hoktre danya darang. Christian ho miya Christian pa church intola milo imanaok. Milo church intola mi imanok tre danya darang. Ui muyamane hubudo la amane o injomujomola dakoda. Siska lokone atampa. Siska lokone atampa lichichi ginane gasu gaginane pajiro kehela Apostol Paul lukodo. Hoe Christianimi kapa kama kajalo. Christian abi abang ho pastor chikan atami ada sitika chango kone abi kajedo. Hopa molu ta ada daju damyo. Henju hemyo. Lujulumyo. Hendi pa da kindo. Hela dana atanko niti ho temptation hu adu. Bible ho ludo. First Peter haku hapika gonku goyala gompe ho. Nunume Jisu Kristo amyampa humapama nipa koe ludo koda ayapake. Nempa koda penika daria jelo hu nunu agion duto lake. Metu haku hajanka gonku goni khala gonye ho ludo. Kristan adola hala kone abi nunumi kanan tanama pa makindoke. Hela sedo jalo hula alderpa da petajinu. Hu penilo janko kendoke. Pen potaso jijemi lujedo. Ngunu penko aliku padapa Kristan muj kontemi mula da chelaka daniko temptation aje dudo. So pen ngunumi ludo. Kone abi kanan tanama pa musudo jalo. Hu alerpa da petaji hemi lianchi. Hopa ngunu lianko dopa alerpa dasa. Parda da mana atami pin soludo. Revelation haku hainka gonku gojaila gongo la gonkunyo. Ngonunuka inuminumi chindoke. Lakujajema gubujajema. Gulungulias palila. Ngonunumi agonku umpalimpa henduka. So penungunumi helalusane miludo. Nim milo kadre padato. Putapa jalo puta kadre. Kubu pa jalo kubu kadre pa dato. Tapumpa jio. Ngunu penuka harpunlo deho ka ade kola ka dana atami. Paroka pachu atami
le grupo ni hilampa pin ngunu mi le grupo jedo hopa ngunu pin ka leminai aro ya jangun ne mi kapado ngunu ato hendi sejema koda pin ngunu mi agon ka yashi ungne mi umpa la umpa kenjedo solo pin ngunu mi takado Joshua haku hanikala hapeka gonku gorala gompe gorala gongono hopa shishku nunu busoto moka ingomogomi ano ayapa into belo apa ka herimurela ka munemi apatekula penemi herito ena penemi herenama la hendokoda solo ludorto nunu humina heritajin Joshua ka myoduho peni Israeli atami takala luti solo peni ngunu mitra takadoke hopa ngunu luila lusa ngoemi heritama Yesu Kristo ka amyampa peni misu herizichinigala uruyiwi tajala ka duna atami paru pacho melanko peni ka arwayawi dokincho amin